seekordne inspiratsiooniamps tuleb sellisest raamatust nagu Leia oma miks. Simon Sinek ja teised härrasmehed on pannud kokku siis abistava raamatu, mille kaudu meeskonnad saavad sõnastada enda tegutsemise sihti suunda motiivi ja mõtestada, miks me üldse kokku oleme tulnud ja teeme neid asju. Kogu selle miksi avastamise keskmes on kuldne ring. Kõige keskel on miks. See on see ajend, see on see põhjus, see on see, miks me üldse oleme loodud või miks me üldse kokku tulime. Järgmisena on kihis kuidas. Kuidas on väärtused, milliseid põhimõtteid me järgime, et realiseerida enda miksi. Ja alles viimasena on tegevused ehk mida. Mida me teeme selleks, et seda miksi genereerida, luua. Kuidas seda miksi nüüd sõnastada? Siin on kaks komponenti. Esiteks panus. Ja teiseks mõju. Võtame näitena inspiratsioon.ee peal. Panus, mida me inspiratsioon.ee teeme, on see, et aidata inimestel realiseerida enda parimad anded. Ja mõju, me teeme seda selleks, et luua õnnelikumat ühiskonda. Uskudes siis, et kui inimeste parimad anded on realiseeritud, siis me saame elada ühiskonnas, kus meie naabrid, teised sõbrad ja head inimesed kõik on rõõmsamad, õnnelikumad. Nüüd tagasi selle ringi juurde. See tuum seisneb selle miksi paika panemises, väärtuste paika sättimises ja siis alles sõnastamises, mida täpsemalt teha. Võta ka enda meeskonnaga korraks uuesti ette see põhjus, miks me teeme asju. Kuidas me teeme asju ja milliseid asju me peaksime tegema. Head miksi avastamist!